is not bus. Ano sa di mo nak? Hindi mag-swimming pool. Kaya di naman ka maklaro doon eh. May mga duwa sa mga bata na di ka gano'y pag-cellphone. Yes, manika papa. Uy, diba kang basa to? Oh, basa. Ayaw, kinalanak yun. Yes, manika papa. Oh, basa kayo? Ano naghihimo nak? Swimming pool. Kani mo ni? Swimming pool? Oh. Wow. What can you say to your fans? Yay! Ang robot naman ako eh. What can you say to your fans, ha? Oras, mobile ka, anak. Diba, mobile ka, anak sa imo ko, ay. Mobile ka sa anak, anak. Simento na dong. Makauna di. Sige. Bas, ramanin? Bas na. Mo din mo dua-dua. Ilawi daw. Yay, diluwan. Kinsa man name sa little brother ni Ate Kakay? Ha? Kinsa man name sa little brother ni Ate Kakay? Kinsa man name? Ha? Oh, nice kayo. Kinsa man ding dong? Iyak mo, kay basa kayo. Basa? Kinsa man name ato dong? Ha? Sa little brother ni Ate Kakay. Wa isa ka ila. Wa isa ka ila ting. Kaila. Jericho. Kinsa man Jericho? Ha? Kinsa man? Kinsa man nak? Bye-bye. Bray Timothy. Yay! Braille. Ayo, pag-hikap. Teo. Braille Timoteo. Antolo. Pauline Abriones Antolo. Hawasa. Banana. Swimming pool. Hala, may basa. Kumana oy. Swimming pool. Naman man siya basa na kuan. Dirty man oy. Dirty man, dirty.